Чӑваш Енре вырӑнти самоуправлени органӗсен депутачӗсен суйлавне пӗтӗмлетеҫҫӗ. Вӑл авӑн уйӑхӗн 8-мӗшӗнчен пуҫласа 10-мӗшчен пынӑ. Кӑҫал республикӑра пӗрремӗш хут сасӑлава электронлӑ майпа та хутшӑннӑ. Ҫӗнӗлӗх мӗнле пурнӑҫа кӗнӗ, Диана Иванова каласа кӑтартать. Инҫет мелӗпе сасӑлава хутшӑнас текенсен маларах патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗнче заявлени хӑвармалла пулнӑ. Ҫӗнӗлӗх суйлав участокне тӗрлӗ сӑлтава пула пырайманнисемшӗн меллӗ. Электронлӑ сасӑлав ятарлӑ порталта иртнӗ. Унти кашни утӑма тӗплӗн ӑнлантарса панӑ. Сасӑлав тӗрӗс те кӑлтӑксӑр ирттӗр тесе вара обществӑлла сӑнавҫӑсем асӑрхаса тӑнӑ. Компьютер экранӗнче кашни тапхӑр курӑнса тӑрать. Камшӑн сасӑ пани ҫеҫ паллӑ мар. Чӑваш Республикинче питӗ нумай халӑх электронлӑ майпа сасӑлама регистрироваться тунӑ. Ҫавӑн пек сасӑлама пултарнине пирӗн наблюдательсем, IT-специалистсем те пӗр IT-специалистсем пӑхса лараҫҫӗ, мӗнле пырать сасӑлани ҫынсен. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен депутачӗсене 9 муниципалитетра Улатӑр хулинче, Элӗк, Куславкка, Муркаш, Етӗрне, Вӑрмар, Тӑвай, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче суйланӑ. Пурӗ 34 участок ӗҫленӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи 1738-мӗш суйлав лаптӑкне Апашра тата Туҫи кассинче пурӑнакансем кӗреҫҫӗ. Вӗсем сасӑлава яваплӑха туйса хутшӑннине палӑртрӗҫ. Кашни суйлава хутшӑнатпӑр. Хутшӑнатӑп. Ҫынсене ҫавӑн пек агитаци паратӑп, суйламалла тесе каймалла, обязательно тесе. Вот килтисене те калап, камсене кураппӑр. Хоть районный, хоть любой выбора та эпир ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн суйлатпӑр-ха эпир выбора вӗсене, чтоб пурнӑҫ пӗртак ҫӑмӑлланса пытӑр теппӗр. Ҫамрӑксене тоже ҫамрӑксем малалла аталанса пытӑр теппӗр. Пире вӗрентмелле, упрамалла. Участокра мӗн пулса иртнине сӑнавҫӑсем тимлесех ларчӗҫ. Видеокамерӑсем те ӳкереҫҫӗ. Эпӗ пӗрремӗш хут сӑнавҫӑ пулса ӗҫлетӗп. Маларах эпир вӗренсе тухрӑмӑр. Республикӑри штабпа ҫыхӑну тытатпӑр. Эп шутлап, что веҫех чипер иртсе каять. Сӑнав штабӗн хастарӗсем суйлав иртнӗ кашни хулапа округрах ӗҫленӗ. Пур ҫӗрте те сасӑлав уҫӑ та кӑлтӑксӑр пулнине палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Андрей Шоклев.